Mu rugendo umukuru w'inama nkenguzamateka yatunganije kuwa 19 Kigarama uno mwaka, yarifatikanije n'abenegihugu bo ku mutumba Nyambuye wo muri komine Isare y'intara ya Bujumbura mu bikorwa vyo kubaka ibiro vy'umukuru w'uwo mutumba. Inyuma y'ivyo bikorwa, nyeniteka Sinzohagera yahamagariye abenegihugu bo kuri uwo mutumba kwitangira ivyo bikorwa vy'iyo nyubakwa, yongera abahanura gushigikira imigambi y'iterambere, gusibura ibarabara ryaho no gukingira ibidukikije mu gutera ibiti vyinshi. Muribuka igihe twatangura hano twari twavuganye, turavuga duti umwe wese akore icyo ashoboye, umwe wese atange mu byo ashoboye, uwufise inguvu azizane, uwufise ubuhinga bwo kubaka abuzane, uwufise agafaranga mu mufuko akazane, kugira ngo nanone twese dushire hamwe inguvu twibakire ibiro by'abaturongoye ku mutumba bazohora bakoreramwo. Kandi nababwiye nti turavye, murakwiye kumenya yuko hamwe nuko turiko twubaka ibiro abo twatuye ku mitumba bazokoreramwo, muri no misi hagiye gushirwaho intahe zo kumugina. Itegeko yaramaze kwemerwa mu nama nshingamateka. Rero bazokora muri ico gisata nabo nyene bazoca baza barakorera ngaha, tukamenya nimba ari urubanza abantu bakaza bagatunganirizwa ngaha, kuko ubutungane bwo kumugina buzofasha cyane kugabanya injyane z'amatongo, kuko urubanza rw'itongo rucirwa nyene kw'itongo. Amasura ni mwebwe, za ngendo ndende zogenda hariya ruguru mu Rushubi canke mu Kabezi abantu bazihebe, ariko abavuka ku mutumba nyene aba aribo batunganiriza abenegihugu. Ku mutumba tuba tuzinanye, amatongo tuba tuzi beneyo, ntawoza atangure kurengera uwundi, kandi vy'ukuri amasura bari ngaha. Rero ndabatumirire vy'ukuri gukura amaboko mu mpuzu, muze twubake. Iri ni iterambere ryo ku mutumba. Nsaba nyakubahwa muturonge ku mutumba namufatikanije ibarabara naryo nyene mu byo muze muratunganya, muze murafasha kugira ngo naryo rishobore gusiburwa, kuko ndazi yuko ibikoresho bimwe bimwe bizoca muri iryo barabara. Hari ikindi gihe twara twubaka ngaho kuno mutumba ibikoresho bakabishira mu gikungu, tukaca tuduga urya musozi tuvyikoreye. Niyo mpamvu nosaba bene gihugu ibarabara baze barifata neza. Ndazi turacafise igikorwa kirekire kugira ngo ibarabara vy'ukuri rimere neza, ariko reka tubungabunge nabirya dufise, hanyuma nivyagenda neza nahasigaye naho nyene turabe ingene hokogwa. Mugabo twatanguye kubungabunga ivyo dufise. Mubandanye muze murateragira ibiti kugira ngo rirya barabara tubandanye turikomeza, kuko ibiti bizotuma rirya barabara riguma. Muri iyi programa nyakubahwa Mustanteri yavuze yo kugwiza ibiti kwino mitumba, namwe mujemwo mubandanye muza murasubiriza ibiti bigenda vyononekara. Aha ngasaba bene gihugu kutaza baronona bijya biti, kuko nagiye mbona barekura impene zikabirisha zikavyonona. Baba bakoze igikorwa gikomeye cyo kwitanga kugira ngo nanone ibarabara rishobore gukingirwa. Rero aha twosaba vy'ukuri bene gihugu dutahure yuko igihugu ni cacu twese turagisangiye, igihugu ni twese tuteza kugikorera. Iyo rero tubona bamwe bamwe ariko bagira akigoro kugira ngo umutumba wacu use neza, tuze turashigikirana, ntituje tujamwo ngo tutangure konona, ahubwo tubonye abariko baronona ni twebwe nyene tukwiye kuca tugira nte tubafata. Umukuru w'inama nkenguzamateka yarongeye arashima ingene kuri uwo mutumba bashoboye kurwanya inzoga zitemewe n'amategeko, acarangiza ijambo ryiwe abasaba gukomeza komite z'umutekano no kutiba umuyaga nkuba wa Regideso. Nagira nshimire nyakubahwa Mustanteri n'abajejwe intwaro muri no komine no ku mitumba itandukanye yuko twabateye akamo kajenye no kurwanya inzoga ziyayura umutwe zonona amagara y'abantu, kandi by'ukuri tugashima n'abajejwe umutekano ingene bavyifatamwo. By'ukuri turabakengurukira, turashimira komiseri wa komine baduhaye, tugashimira abajejwe intwaro ingene bashizemwo inguvu kugira ngo nanone batuze bijya biyoga byonona amagara y'abantu. Bijya bironona amagara y'abantu, narabivuze ngaha, ugasanga umugabo yarafise inguvu mugabo akabido k'amaritiro 5 adashobora kugaterura. Murabazi bamwe bamwe nubwo ntirirwa ndavuga amazina. Turakeneye ko abantu bagira amagara meza. Amagara meza niyo azotuma duteza imbere igihugu cyacu. Nta bantu bazoteza imbere igihugu tudafise amagara meza. Uyu mutumba ntituzowuteza imbere abenegihugu badafise amagara meza, badakomeye. Birya biyoga bituma abantu badashobora kwitabira igikorwa na kimwe cy'iterambere, kandi ugaca usanga bizanye ingorane mu miryango, bizanye ibibazo mu miryango, abana ntibabe bakigenda ku ishuri, abagore bikagorana, abantu bahora bakora ubuzi bwo kwisumamwo, muga kubera ko birirwa muri bijya ugasanga ni ingorane. Rero no mwiteze umutekano muke navyo vyarimwo. Rero nyakubahwa musitanteri, turabashimiye by'ukuri yuko mwahagurukiye ico kibazo, kandi tubona gigeze ku ntambwe nziza cyane. Mubandanye inyabune zibandanye zikora, zirya komite z'umutekano zibandanye zikora. Aho mwumvise abantu bariko barabikora, mutange amakuru kugira ngo tubituze burundu kuri ino mitumba yacu, hanyuma tuje mu iterambere rirama, abenegihugu bakore, bakure amaboko mu mpuzu. Birashoboka ko dushobora gutera imbere tutiriwe turajya muri bijya byonona amagara y'abantu, birashoboka. Ahasigaye umutumba ni gwacu, banyamutumba, umutumba ni gwacu. Mu bisanzwe uko twifuza ko umutumba uzomera bizotuvako. Umutumba rero uri mu maboko yacu, kandi ntagire n'umuntu n'umwe yigira sindabibazwa mu buzima bwo guteza imbere uno mutumba, kuko ibarabara nitwaryubaka rikamera neza rizocamwo twese, nta n'umwe bazirukana ngo ntace mu ibarabara. Amashuri nitwayubaka tukayakingira agasa neza, nta ngorane, twese abana bacu baziga. Mugabo rero hariho rero ikibazo nagira ndababwire bene gihugu. Murabona Regideso yaraduhaye amatara, sivyo? Kandi namye ndavugana na DG wa Regideso, umuyobozi mukuru, kugira ngo atwongere iyindi transfo. Mugabo hariho ingeso nabonye itaduhesha agaciro kandi itaduha agateka, ingeso yo kwiba, y'ubusuma, kwiba amatara. Nari nabateye amashurwe, reka ndabivuge. Iyo ngeso yo kwiba mwebwe muriko muratwononera, muriko mwonona, muriko mutwononera umutumba, kuko harya Regideso yashobora kucifata ingingo ikatwaka amatara yose. Niyo mpamvu nukuri ngira ndabivuge, ako kaboko kanyu mukareke. Amatara ntazimvye, uguze y'10,000 yo kumaza n'amezi 2, ari itara gusa ucana. None wumva kakwiriguriba, wumva bimaze iki? Kuko ngaha mugomba kuduhagarikira iterambere. Kandi amatara amaze kuza, abafise amasaro ndo kwafiri baca bagira amatara, sivyo? Bakamwa neza, turi kumwe. Abasudira bakaca bagira imyuga yo gusudira, turi kumwe. Donc mwebwe mugomba guhagarika iterambere kubera inda ndende yo kwiba. Are nagira vy'ukuri, nagira ndabasabe, ntimutubuze iterambere kubera umunoho muremure. Turifuza yuko uyu mutumba wose uwifuza amatara wese yo yakwega, akagenda agakora akironkera agakonte, hanyuma amatara nawe agataha muhiriwe.